katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro sa KBP, oras ngunyan, alas 9:34. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Marenaramrag ka ninyong amin. Welcome sa to epong Bicol Connection. Aldaw nin Lunes. Pizza 19 na po, kan bulan na Setyembre taon 2022. Si technical, si paring Charlie Binaban sa Koyang Idol. Good morning. Ang sa Koyang partner digdi. Rodel Cesar sa information. Yan man si Madam kay Laligasyon, ang sa moyang Administrative Officer, Finance Manager. Sa luwasan mga karonda, mapaabot siyempre ng mga report. Pagkikipag-ulay sa mga magiging newsmaker ta po sa laugan programa. Ang sa moyang man ang pagbati sa mga Facebook Live viewers. Good morning, good morning. Paragal-pagal ang mga Bicolano, mga opisyalis kang naga, mga kababayan tang nagpuruli para po maging witness, makisumaro, makiugma sa mga aktibidades. Kaya natapos na kapistahan dyan po sa Naga, kan patron kan Bicolandia, Virgen de Peña, Francia. Oy, sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Sa mga mag-aragom na ma-celebrar kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po. Oy, duman sa mga ano daw ta sagod sa ngunyan dahil pa nagkakaraya ini yung mga nagpapaturupada sa barangay. Mahala ta dyan sa may partikan na presentasyon Camarines Sur. Dakol na naman po ang nagkatarakma dahil po sa tupada at kaya igwana pong mga legitimate kakpitarina. Dahil na kontento ang ibatang mga kababayan sa pagparasurugal. Dahil po authorize, arog kan tupada. Malata haros tracing gayong mga kalalakihan na naman. Kapitan Maninda dyan, magin ang kapitan sa partikan Buena Vista, Barangay Maangat.
na ano man na takma man ano dahil ka na illegal na sabungan o tupada ay ang mga ano po ang mga kapulisan ta minsan na sorpresang nagasasakyada ka na mga tupadahan ay mahal baga ang piyansa 30,000 na guide mo niyan. Diyan sa Partikan Barangay Buena Vista, kabali pa sa natakma ang kapitan ninda dyan. Sa Partikan na presentasyon. Dahil po sa mga report na nakakabot sa PNP, dahil sa illegal na operasyon ka na bulang. Ang mga ini, siyempre, kabali na itong iba pang mga bulangero, nagkadarakop sa mga tupadahan, ayan. Ay, siyempre, kakarasuhan sa pag-bayular, ano? Pag-balgar kan Presidential Decree 16, ano ni, uto. Or inaapod na illegal gambling. Ang mga legitimate kembulangan ta mga tugang, ayan so may amusement tax na binabayadan sa gobyerno. Nagkukuha yan ng mayor's permit, business permit. Yan. O ngunyan, dyan sa mga ano man po, sa mga legitimate na bulangan, magdangog ka mo mga mayor ha, mga sanggunian na bayan na sa enterong Bicol, o maginan mga sanggunian panlungsod, mga sanggunian na bayan, may obligasyon po kamo na dapat magreparo kamo sa mga bulangan na yaon po sa sendong mga lugar. Iyan legitimate, sabihin ta ng may mga mayor's permit, business permit. Yan. Takon baga, bawal po ang mga tupada sa barangay. Taminsan po kaya, pag mapiesta po sa barangay, ay minsan tinutugutan da po na makapag-operate man sinda ng tupada. Fundraising daw po. Nasa batas ba yan na pag piyesta kan barangay, tugutan kan sanggunian na magpatupada ang mga barangay council? Ang sendang sa pangingat kan sendang punong barangay, ta magkakaigwa ng fundraising activities. Arog kan na illegal na tupada. Sapat ba ang authorization o resolution authorizing tupada operation sa mga barangay na mapista? O yan, apota yan. Ano po O ngunyan, digdi man daw kita sa may party. Kan mga legitimate na mga sabungan sa enterong Kabikulan. Mga boss, mga kakpitarina, mga boss, magdangog ka mo Magdangog ka mo mga mayor, mga vice mayor, mga sanggunian bayan man o panglungsod sa enterong Kabikulan. May mga kakpitarina na authorize kan sa indong mga munisipyo or syudad man na garo bako na pong sa sarong simana bako na bagang sarong bisis sa naan tupaan na burulang nangyayari. Igwa na dyan na nagpapabulang ning haros tolong aldaw na. Ang ibang ani gusto pa, gibo dapat na aldaw. Ay ano na tayo? Wala nang ibang gagawin ng ating mga kababayan na mga sabongero, magparasarabong na sana. Kung daipo nindo, iistriktuan man ang mga cockpit owner na magsunod lang kan itinataon nindong aldaw. Takinakaipuan po, may pagtugot kani ang lokal na gobyerno, magin ang mga sanggunian, magin ang alkalde. Nasa sarong simana, dapat gayod. Kung sarong aldaw lang, kung Sabado lang, or kung Domingo lang, dyan lang sinda dapat mag-operate. Mga mayor, mga sanggunian bayan, mga sanggunian panlungsod, members. Kapanginot kan sa indong mga vice mayor man. Pag taga-reparohon nindo, tatibaad, may mga bulangan na dyan sa indong mga lugar
na baka bako lang sarong aldaw, nagkakaigwa po nin buro lang. Baad nagkakaigwa na po yan in mga tulong bisis, duwang aldaw, duwang o sa sarong simana baka tulong aldaw na ginigibo. Ano ba dyan? Baka 4 na aldaw na. Ano ba talaga? Anhapot ta. Sarong beses lang ba sa isang linggo pagbulang sa mga legitimate bulangan or tulong beses o 4 na beses? May mga obligasyon moral po kamo. Minsan sugal nakakadanyar po nin ay gulping nadadinyaran po kayo. Itong aning isabong ni atong iningaling mga isabong na iniyo naiisyon man digdi si atong ang taarog na katong dayan na tinutugutan kang gobyerno tango niyan. Magin si Presidente Bongbong Marcos abo na pong magtugot sa mga oro online sabong na ini. Tama ako nung may mga nagkawara nagkakiridnam dahil kay mga isabong na ini. Pandua po, may mga nagsasanra na ning aki, may ina na nagsanra kan sa iyang aki o nagpabakal, may ikapusta lang. Igwa nang nagsasanrang mga cellphone, igwa nang nagpapabakal ng daga dahil po sa sabong. May nagpapabakal ng harong, sasakyan, telebisyon, kung ano pang mga appliances. Or pagsasadir, igwasan ng ikapusta sa pula, asin man, puting manok. Igwa na nga ning barangay. Ano to, treasurer to pa di. Sinulmok na ang pira. Napansildo sa mga barangay official ta ipinusta sa pulang manok. Anong, may kanta-kanta pa di. Igbabaga kayo may kanta mangan itong pulang manok. Ato? Nakaratista pala sa misis niya. Nagpadara sa misis niya po ng kwarta sa pira padala. Importante gayud pating gagastoy. Ipinago ka itong mister. Binararian siya ng udog kan sa iyang misis ta black bilter pala. Ay na tong kantang ito pa di. Yang pa daw ito digdi. Ano pa daw dyan? Ta. Perting ipadangog ta sa mga sabongero. Uy, maglikay ka mo sa mga misis nindong. Mga brown belter, white belter, o kung man black belter o red belter. Tati ba, ipinapadara sa indong allowance ng mga mister. Imbis na ikabakal uniforme kan sa indong estudyante, ikabayad sa konsumo sa telepono, tubig, kuryente, ipinusta nindo kung madaog, remate ka mo. May mga misis palan pa din, mga karatista. Tubragan mga misis. Yang kinaibong pansimbag, may kasalan man kaya. Okay, dapat, tama lang po ako, pabor ako kay President Bongbong Marcos. Na dahil natugutan ining isabong taon. Ay minsan mag-aga na, 24 hours na baga. Mana niya ako ning pahiring aluan. Aros aldaw banggi after lunch or aga gayod. May online sabong na kan mga nakaagi mga panahon. Ay dangan inaabot dayon mag-aga, mag-umagahon. Kaya po minsan nagbubungkaras ang krimen dahil may mga tao pa sa luwas. Pero kung maanang mga iri-isabong mayo ng pagpapara durumana na mga lugar. Tapos ini pong mga cellphone nagagamit na po bako lang kan mga gurang kundi maging kan mga estudyante na kanood na po magsugal through online, through cellphone nakakapagpurusta na. Amak-amakon mo yan. Kaya po para sa mga sabongero ha, uy maglikay ka mo sa mga message nindong black belter. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs.
misis na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagaywang-gaywang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maluko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, siya sa taekwondo, lahat ng sipa niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabongero, wag mag-asawa ng champion sa judo. Oh, yan ha. Pasensya ka mo kung champion sa judo ang sa indong mga misis, ha? Lalo na dapat na maipadara, dapat na maigasto sa pamilya, na ipusta pa sa manok na pula, tigmaok sa manok na pula, daog. Kaya lumas din do pansimpag. Ay pangyayari kayong pastidyo. Kaya po dapat pinupukawan tang atensyon kan mga local government units, mga executive, local chief executive, maging ang mga vice mayor, mga sanggunian na panglungsod man o pangbayan, nariparwa daw tabi nindo ang mga sabungan nindo dyan sa enterong Bicol region. Kung baga, Domingo lang dapat na mag-operate, di dapat Domingo lang. Ano bang mga sabungan, nag-ooperate na, bako lang Domingo? Anong nangyayari? Ina-allowed ba ito ng mga local chief executive? Na minsan may mga sabungan na po na nag-ooperate ng 3 beses. Gusto nga ni kaniba, haros aral daw na. Aya ba? Bako lang po dapat income ang isipon kan mga cockpit owner. Ano ha? Pangit naman po na sobra naman kita kasibot sa ural daw na araw so, po okay na po. kaya. Ang kaligtas. Dahil dapat, kahit ito may nabasa akong mga ordinansa na may mga sanggunian kahit ito na may mga aldaw lang po na tinutugutan. May mga inaapod na ordinansa na nagre-regulate or regulating the establishment and operation of cockpits in cockfights conducted in your municipality. Dapat prescribing penalties sa mga mabayular. Takon na bako naman pala ng tama sa aldaw, nagpapabulang pa kamo, pwede ka mo pong sakyadahon o ipadakop ka na mga pulis. Sa mga pulis, pati ang mga parabulang, nayaon po sa laog kan bulangan,
sa bakong aldaw o authorized o tinutugutan na aldaw na pagbulang kang sarong cockpit arena, gabos ka mo. Pwedeng si udon dyan, takmaon ka mo. Bako lang sa mga tupadan dapat gibuhon ini. Magdangog man po ka mo, mga Philippine National Police officials and members. Bako lang pong dapat pagparatarakmaon nindo ang mga sabongero sa mga tupadahan. Tandaan po nindo ini. Bako lang po dapat sindang mga yaon sa tupadahan na sinasabing illegal na tupada, illegal cockfightings na ginigibo. Magin sa mga legitimate cockpit arena ta. Sa enterong kabikulan, sakyadahon man kan Philippine National Police, tarakmaon man, itong mga sabongero na yaon sa sabongan na mayo o bakong authorized na aldaw. Dahil tinutugutan kan sanggunian na mag-operate sinda. Ano yan ta nakakapag-operate? Ano po? O yan mga bagay na dapat anon ta po. Dapat na maanon ta, mareparo ta, tangarig pong at least hello? Ay, alat mga tugang, makomersyal lang po kami. Paring siya, si pinsan kong Rodel Camano, aki ni Judge Camano, garo nagpuli sa Bicol. Nagpartisipar, nakisumaro sa tuyang Birhen de Peña Francia, patron kan Bicolandia, na konsen po ini siyempre devote ini. Saka may debosyon, may panata kina. Kaya happy fiesta pinsan, Rodel, and good morning. Live. Binabati ta ka sa sakuyang programa ko niya na pagkaaga. Mahanap po lang kita paring siya. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang
Mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ang saro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur. Asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar
Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pida, pida kin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang titikit. Sa COVID di pa dadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bibigit. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro kami sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 5 na po nin pagka morning. Salamat kay paring Cha Binaobraan, idol ko, medyo makukulog daan sa iyang piyad, nanganaan po man kaya si paring Cha, makon mong Biyernes sa military parade, saka sa fluvial procession kan Saturday, na oranan, naiinitan, talagang makurulog ang hawak niya ako, mupadi ko. Ang kaipuan mo niya ako magpamassage. Bako niya ako duman sa, aday ka maglaog niya ako sa massage parlor, tabaka lalo kanya akong pangluyahon. O kaya an-advise ko sa iya, hanapon si Chuluyo. Pilot kanya ako sa Chuluyo kan hawak mo pa din. Sa mga piyad mo, tangari Tangari kanya akong mahali ang mga kaso-kasuan mo.
may bation lang ako, si Ma'am Juliet, treasurer sa office sa Iriga, nag-call. Uy, yao na nga si Chicken Indodigdi, RPNDCK, ayan ha. Uy, salamat man kay Mayor Rex sa Oliva. Saro sa major sponsor kan sa tuyang ginibong 2022 Peña Francia Festival coverage duman sa Ciudading Naga. Ano po? Thank you so much, Mayor Rex Oliva. And thank you so much sa acting city treasurer, Ma'am Nina Ehipto. Nagbuot na acting city treasurer po. Taga kay Ma'am Juliet Basco, ano po? Ready to pick up. Ang kita. Ay, thank you so much sa mga nag-aantabay palansinda dyan. Uy, Padi, itong resita ko sa emo, gibon mo to, Padi. Katapat lang kayang, Padi, ang buyo na may limonsito na may BB oil. Yan. Tangarig masulit itong mga ugat na ano sa emo. Na ipit. Pero congratulate ko po ang sa moyang technical department, sa moyang mga pag-iriba sa technical na pengenot ni Engineer Abi Lindon Toralio, paring Cha Binaobra, Engineer Jim Soco, and Joanner Divilla and Felix Lagrimas. Dahil po sa hinda, sa abikan mga paradangog ta, successful ang sa tuyang coverage, sa kamalinaw po ang sa tuyang signal. Magin si Karondang Rocky Bayobo, and paring Cha as anchor sa Naga City, and asikaso kan linya kan sa moyang coverage from Naga to Iriga ay napakaganda. So, Diyos mabalos po sa mga sponsor ta. Mga togang balik kita sa tuyang programa. Ay, congratulations man kay Mayor Ray Lacoste kan Buhi Camariniso. Sa rumang pati siya sa sponsor ta, no? Major sponsor. For being elected as the new Camariniso Mayor's League President. Ay suportado siyempre kan mga mayor sali po sa grupo kan Team 1 Kamsur. Oy, ang chairman baga kayo ni si Congressman Elry Villaferte. Pero pigmamasdan ko po sa mga pigpopo sa social media ni Kong Elry Villaferte. Pero suya siya ngunyan. Sa dati niyang alkalde, na sinuportara na si Mayor Fermin Mabulo. Nagaro nagpaparabor, bari-bari man ang tambod ka ni. Kaya dahil na po pigsuportaran kan mga mayors na iyo na po ang
Haloy naman da kay ini yung nakatukaw, almost 2 years naman. Kaya tama man daan na dapat ribaya naman. Ano po, ribaya naman. Ni Mayor Ray Lacoste, yun naman ang magtukaw na bagong Mayor's League President kana probinsya po ng Camarines Sur. Suportado siyempre. Normal po na si Congressman Mix Villaperte, Congressman Elry Villaperte, Governor Luigi Villaperte, ang suportaran ninda, ang kaalyado ninda. Na iyo ang sinuportaran mangkan mga kaalyadong mga alkalde. Nagikan man po sa Team 1 Kamsur. O, di ba? Kundi digdi po kaya sa probinsya ng Camarines Sur. Igwa pa manggiraray tracing mga oposisyonistang mga alkalde na suportado man si Mayor Fermin Mabulo. Ay pero 35 bagang munisipyo yun ay laban sa 13 ay di lamang manggiraray ang 22 na alkalde na nagsuporta kay Mayor Lacoste. Sana mga mayor, tabangan manindo kami sa Rinconada. Mapababa naman ang bayaran ta lamang sa kuryente ha. Na nagpaparataas na naman daan. Nagtaas na naman pala. Kaya po ining Bicolite and Power Corporation, ano daw kung mangyari na digdi sa Rinconada? Sabi ka iba pong mga member consumer na magkaigwa na kitang healthy competition. Pero ang iba pong mga opposition or mga kontra sa grupo kan Team 1 Kamsur, sa grupo ni Kong Elry Villaperte, na iyo po ang kagpadrinong kaini, Bicolite na yun, nadaraon sa Rinconada, garo kontra. Pabor duman sa mga yaon sa ibang kasureko, management na kontra man na kompetensyaon sinda, kaini pong Bicolite. Pero maraming po ang kamuabutan. Matabangan kita na magkaigawa kita ng pagpilian. Para challenge po ini sa mga existing kasureko sa probinsya na mas papong pakarhayon ang sa indang serbisyo na maging dire-diretso, no brown out. Tapos po kung pwede matabangan ang mga member consumer na dahil man masakitan sa bayadan, maghanap sindanin mga source of energy or supplier ng kuryente sa Satuya, sa probinsya, kung arin ang pinakabarato. Garo magkambas man muna. Kita nga ni, pag nagbabakal kita ng mga hardware materials, napili kita kung saan ang baratong hardware na babakalanta. Dapat araw kayo ng gibuhon kan mga kasureko. Hanap o magkanbas nin baratong masupply sa tuya. Sa baka ba ko sa naman ismik ang pwedeng mag-supply ano? Bakit gwapa man iba? Bueno, garo may ano si Pading dun gayod. Garo ma-interview sa tuyaan sa tuyang Padiho na siya po bagang niyan ang Media Bureau Chief ni Congressman Mix Villaperte. Ma-interview ta daw si Paring dun kung ano ang mga activities, programa, project kan bago tang congressman. Digdi po sa parting ini kan Rinconada, Congressman
siguro si Kong Migs, yaon ngon yan digdiyo sa ringkunada. Kundi apoton ta lang siya, may mga kaputan kita sa tagapagtaram, kan opisina ni Congressman Migs sa Villaferte, kan ringkunada area. Live po kita, Sir Don Hogo, padi ko, ang tagapagtaram, Chief, Media Bureau Chief and Consultant, kan sa tuyang Congressman sa ringkunada. Kong Mix Villaferte, good morning. Live kita sa programang Bicol Connection sa RPNDCKI. Yes, grabing promotion mo ay Dayman. Kunyan lang kita. Kakamping karon ng Joe SM. Kunyan lang ako ni staff lang kita ni Congressman Mix. And buot lang gatong informal na sa tuyang congressman. Not buot magpaabot nin dakulang pag-abrasa as in orgulyo para kay Mayor Ray Lacoste. Yun po, pigbati ko pala nga ni Unya na yun ang bagong Mayor's League President. Na panibagong LMP President, nag-revive din sa kapit tuko na mayo naman loss of confidence din sa mga mayors na si hinahapod na Magdalo. Ano daw yung tagaro? Ining si Mayor Permin Magdalo, garo din nagtanaw ning utang na buot ki kong El Rey and kong Migs na tinabangan kan kaya nga ni nang gana siyang mayor. Ngunyang garo kinukontra na po nagtabang sa iya. Hindi lang kaya ng Joey nagpapatunay na originally sa politika kaya baga there are no friends, no permanent friends and permanent enemy in politics. Ayaw man ang kaya digdi sa Team 1 Kamsor ini ang pinaninindugan ninda na taliwas digdi sa kinaugalian na there are no permanent friends and enemy. Digdi sa Team 1 Kamsor ni Congressman Elray, sinda talagang gigibuhunin ng permanent friends and allies in politics. Inian na kausa nindangon yan na talagang hinihingo. Iyo man linilinig na nindaan sa indang grupo as in mga miyembros kayo na talagang kung sisa-isa na talaga itong karapat-dapat iyon maging kairibanan. Unlike itong mga pasadas na mga nangyari na pagkatapos wala election, bigla-bigla sindang na-acceptar kan mga malipat bahay. Ito baga mga biriran. Lipat bahay. Tungon yan, day na po sinda. Dakulo na nagsisignify ko ta na iba na sa inda ta. Sabi nga ni baga kan mga analyst, mayor naman ngayong madaw sa Villaferte ta. Marayo na itong mga kalaban nila sa politika, nagka-birutar na. Itong saro ngayon, nag-selfie na. Pero sinda kaya, ang battle cry kan Team 1 Kamsor is all for one for all. Kung sisa itong nagkairiba-iba durante kan kapagalan, durante kan sakripisyo, iyon ang prioridad. Kaya, pasensya na duman sa mga kunyan. May balak ko tang maglipat bahay. Siguro magpahiling man muna sa dadaanin kunyan. Dedikasyon, bako sa grupo, kundi sa mga nasasakupan nindang tao. Yan ang prioridad ni Kong El Rey. Anyway. Sir Don, iapot ko daw, barita ko kaya, garo ma-open na ang magiging bagong district office ni Kong Mix Villaferte sa may parting gayo sa imong banwaan na namundagan, banwaan ka na buang napili, nabugtagan. Araw kayo ni, taliwas po sa mga nagluluwasan na issue na polo-sobrita si Migs, si Congressman Migs Padaba ka na ba, kaya digdigin po. Bako po, ang pinakarason po kaya ni, ininulit ang nabuha po is the strategic location. Enot po, kung mahali ka ng Balatan, mahali ka ng Lakeside Bato, mahali ka ng Bula, harani po ang nabuha, mahali ng Bato. I see, oo. So, but sabi yun, we are on the center. Yaong kami sa Tahaw kaya. Kung ilalagta dyan sa Iriga, dahil naman pwede, tamay kapuwerte office na kita dyan sa Iriga. Oo. So, bago po ini kaya sa luwa, nagluluwas, tamahin na nakita ni Bang Banuang kaya na nabuwa kaya, milita, yun, nagtaon ng dakol na boto. Oo. Kaya yan, pinitigdigibuhan ng district office. Bago po, strategically wise decision ni Congressman
na yaon sa konbinyensya kan sa tuyang mga ka-distrito na pasil siyang hanapon. And bako po sa barangay siya na pati mismong sa sentro ang opisina gigib. Kaya lang, siyempre, nakulon man pang ginigibong yan, itong mga safety feature man kan opisina na dapat sa public lugar na pati yan, dapat igawa man yung mga safety feature basangkan sa tuyang Congress na safety man siya. Kaya mga security safety measures at mga pinagigibo under construction mo yan, talagang mga opisina si Congressman Digdi. Mayo pang sa schedule district office. ko na rin po an a blessing and inaugurations kan na new district office sa Labuan. Congressman Mix, bako po yan na politikong mahilig sa okasyon. I see, oo. Ang mas gusto ni Congressman Mix, itong direkta sa tao siya, magdyan sa mga gadan, makainuman sa fiesta, magdyan sa payout, magdyan sa okasyon. Pero, nevertheless, siguro, simple blessing kan padi lang, pwedeng gibuhon, pero itong magarbong inauguration SM Joey, pero Mayo na po. Iyo, dahil na po abutan daw December. Ay, harayon naman yan. Arayon ang December pala. Sana makabot man kami ni Paring Chano sa district office na bago ni Congress. Ay, open po yan. And pinagpo-propose ko nga na magkaigwanin lingguhan na pakikipaghampangan sa Rinconada Media si Congressman. Ay, sa imol kasta mandig di siyempre sa RPNDC kay through your personal na sana, maski recommendation. Personal na lang, maski personal na lang kitang ma-interview sa iya kada Sabado or kada Domingo, taring makakuha. Sabi ni Congressman Mix, open sa kuyan media kan Rinconada, may mga problema. Ay, okay man. Si Congressman na namimili. Kaya lang, sabi nga ni Kayan, so, dahil man namimili, dahil man namimirit. Kaya siyempre, itong iba. Si gusto lang. Ito kayang iba kayang kan pasada sa election tinitira siya, siyempre, masusupog man yan. Ay, siyempre man, dawa si Seman. Oo, dahil Pero sabi nga ni Congressman Mix, mayo na sa iyan politika. Tapos na ang election sa iya. Iyo man ang sabi nga niya, sabi niya sa kuya, kakamping doon, politics is addition, not subtraction. Correct, oo. Tama man ang Araw po kaya na. Araw sa kayong kabuotan, no? Ang sa tuyang congressman, alam mo po, siya kayaan pinag-endorser kan dating pero may balak man na perfecon ang attendance kay ni sa Congress, kaya doon nag-absent. Garo palan, idol niya si Kong Sal, ano ha? Ay, sobra. Sobrang ka-idolan. Sa gabos na bagay dapat eh. Ay, wow! Garo. Pitmalo nga, Pitmalo. Nawintang congressman. Pasalamat nga na kita, nag-agum na. Kaya talagang idol niya gabos si Kong Sal eh. Iyo malang maski sa pag-perfect attendance, maski sa mga bill na gusto niya kaya, si congressman kaya igwanin Portuno bill eh. Iyo, correct, oo. Pero yan. Kaya bagong mix bill igwaman, ini pong bill on e-governance. Ito bagang Electoral E-Governance Act. Siya ang main proponent kayan. And then ito po bagang bill na gabos pwede na sa e-payment of bills. Okay, Congressman Mix yan. Magayon pa lang ta, dahil nakita ang gaya mo, didipisilan sa mga pagbabayad, ano? True, ano na lang. Dahil ka na mapila sa e-payment. Kasureko, sa kung ano. Okay yan. And idagdag ko lang tabi karon ng Joey na itong mga naghihidaw kay Congressman na sinasabing daily denialing si Congressman Biggs. Siyempre po si Congressman Biggs, daily na personal na mahiling, taperwing yaon sa Kongreso, nagpupulitig pag mayon in session sa Congress. Tapos pag mayon session ni Congress, yaon sa mga luwas sa constituentes niya, malangan, taligdi sa manuhan ka na buhay, yaon sindakan Webes and Biyernes. Dahil talang natunugan niya na. Natunugan ko kaya lang. Patapos na. Okasyon. Dahil nakulon akong mga mandato. Yun lang. Sabagay, aram ko mananggado. Ang trabaho tabaga karon ng Joey, SM Joey, maray ka ta station manager na kan RPN. Medyo libyano na, may tauhan ka ako.
Ako ang boss, kan sa diri ko, ako pantauhan. Pangyayari, no? Iya talaga ang problema ko. Kaya ang issue sugo ko, ang sa diri ko. Pa-follow up din mga kunyan. Doon hatodan ini. Doon duman ini. Ayo, sa diri mo man nagirari talagang susuguan mo, ano? Pero ako, ang karayan digit, ako man ang boss kan sa diri ko. Yan. Ako Boss man ang doon? tauhan pa. Wala nang konsuelo. Ayan, Anyway, magulang si Congressman Migs nagpasiring duman para sa payout kan 8,045 pesos duman sa mga beneficiary. Kundi, daw pa rin parapol. Mga beneficiary. Mobiling ka ba? Mobiling ka? Medyo choppy ang signal mo. Dahil mga yaw na kulig di sa car wash. Nasa karwas ka. O yan, maganyan, ano mong yan, malinaw ka dyan sa pagkatulong mo. Okay, so, sa covered court kan inapatan, Governor Mix covered court, lampas sa 600 na mga beneficiaryo ang napaugma, apwera kayo itong tinawanan in cash sa livelihood assistance. Tinawanan pa nin, nagparapol nin bola, nagparapol nin kung ano-anong mga gamit para sa kapakinabangan kay itong mga beneficiaries. Kaya sikat na sikat ugmahon ang mga tao. Magayong ko na kung may forward mo man sa ko ang press release mo kaya na. Garo pwedeng pang Manila yan Ay, pangyayari. Hindi kita kayan. Di mo na baka mag-senador pa si Migs. Ayo Napagay hugin pa manangga. Muna nin tulong termino sa congressman bago mag-isip manangga. Di mo na muna pagparabarita sa national, sir. Pwede yan. Naubilin pa. Baga maging sikat na maray si congressman. Congressman lang muna siya. Sige. Kaya di mo na muna pagbarita sa national. Anyway, salamat sa pagkakataon, sa pagtao mo nin pagkakataon na makalaog ako sa programa mo. Patawan ta ka mo nin mga benefit. May naputol si Sir Don Hugo sa tuya pong kaulay niya na pagkaka, dati man siyang karonda, kaya lang yaw na po siya niya sa FM station. Siya niya ng number 1 commentary anchor, commentary sa mga commentary program. Number 1 siya niya. Paring doon, as your parting words na lang siguro. Yes, naputol kita, pasensya na. Okay. At sa tuya pong district office, temporary yung dito po, sa Capuerte. Digo po ng mga kuyo, mga barangay officials, mga city, municipal officials, hindi siya rin kunada. Yan po, pero may digwan ng mga nagkaasikaso po na mga staff, pwede po silang magpasiring dyan. Iya po. Noted. Forward na lang kita. Okay. Hello? Thank you so much, Paring Don. Okay, welcome po, welcome. Pabalos, congratulations pa lang sa imo. Thank you very much po. Thank you very much po. Sana until kang mag-retire sa radyo, kaan station manager kan RPN, tagarig perming matibay. Kumusta na lang sa mga pag-iriba mo? Iyo, partner ko digdi si Paring Cha. Sabi ko kay Paring Cha, garo i-invite mo man kami pag makapi-kapi na dyan ni Congressman sa bagong district office na Buano. Ay, iyo, matibay yan si Paditsa. Kumpadre ko, ninong yan kansaro kong aki, Iyo. Nagkaantabay, sabi pati kan aki ko, regards na ngay aki ninong Cha, dahil lamang ako regards sa ballroom. Pero may ka man ang nagdadangog. Kaya pero doon ay, nagdadangog itong ako, dahil man ako nagdadangog, pero itong aki ko iyo man ang gansa, kasi madi pala, no? Ikan sikat-sikat na kayo pag-asan di pa, di? Sige, nagkaparangirit, basta ayun makapi-kapi da kita. Ay, pangyayari. Siguro medyo nahihidaw ko yan, ng mga 4 na taon na garo kami din nagkahilingan kaya na. Yung nga ni pero may mga dahil kang si Bot, siya man, pero may man niya akong digdi sa trabaho. Kaya pasensya na ngayon, dahil nakapasyar sa imo, saka sa inaanak. Iyo po. So, sige, mabalos mabuhay mga karonda. Sana mabuhay ka mo, makapag-blow out na bagong station manager. Ayan lang. Madali na. Garo na naligan ko, mapabuno ka ng kanding ay, madali na. Sige na tibaan makakontribute man ako, maski sarong kahon na pundador. Yan. Oo. Tamang-tama yan sa tuya.
Nga paring Cha. Mabalos po, mabuhay sa pangaran po ni Congressman Mix. Ang sa tuya pong payaba niya itong kongresista na dahil po nagpapabaya sa Rinconada, lalong-lalo na po tanatugon kang dating maray na servidor, ang mag-agong na Portuno. At sa tuya pong ubi na congressman, mga tugang, talagang yaon po sa pagtabang, yaon sa pagserbisyo sa Kongreso para digdisi sa tuyang namungutan na distrito. Ini po ang sa inyong lingkod, ang sa inyong karonda, si Don Hugo Mabalos. Salamat po mga tugang. Nakaulay ta po ang Media Bureau Chief ni Congressman Migs Villaferte kan Rinconada area. Na daog tama po na madali na po ang madali nang buksan sa publiko ang bagong district office. Siyempre, pigayos-ayos pa man po na dapat secured mananggad ang sarong opisyal sa iyang magiging district office. Marenta, ang rason pa lang kung taano ta pinili sa nabuha, bako lang pong dahil sa dakol na buto ang sa iyang nakuha sa nabuha, kundi sentro pa lang kaya ini kan Rinconada pinakatahaw dahil naman madipisilan sa mga hali sa balatan. Hali duman sa partikan bato kaparing Cha. Bula dahil naman madipisilan. Tadigdi pa lang da sa Iriga, igo naman kapuerte. But as of this moment, ang kapuerte, iyo nga yan ang ginigibong district office ni Congressman Mig. Si Mayo nga, may tuyo, dyan na palang kamo, may ma-entertain na staff dyan. Or hanapon nindo si paring doon, tabangan kamo, kansendo pong mga katuyuhan. And ini pong si Congressman Mig, idol niya si former Congressman Sal Portuno Sr. Kung duman po sa mga naghahanap, punta anong bihira or dai basta nakakaulay si Kong Migs, ay por medyo ta ini palang perming present sa ginigibong session regular, duman po sa Kamara Baha. Ta si Kong Sal Portuno kung magirumduman ta, saro ini sa congressman na perming unrado sa pagiging outstanding congressman, perfect attendance. Ang makamakon mong unrang itinatao man po yan sa satuyang mga taga Rinconada area. So, yaro kayo ng kaidolo niya ni Kong Mig si Kong Sal. Pero alagad, dahil si Kong Sal igwang Portuno's Law and kadakol-dakol tambak na mga House Bill na ipinasar, ini palan si Kong Mig, dakol-dakol na tulos man ang naipasar sa Kongresong mga House Bill. Posibleng nasa Senado na, for for approval, and baka ang iba dyan makaabot na sa opisina kan presidente para maginang batas sa Pilipinas. So yan, kahusay ganyan kahusay po ini pong si Kong Mig sa Villaferte. Hubin pa pati, sabi nga ni Pading Dunde, kangay magparagibong unang mga news, pasiring sa Manila, para ki Kong Migsta, sangunyan ngayon, makonsentrate mo na ngayon sa pagka-congressman. Alagad, posibleng si Kong Migs mananggad, mag-abot ang panahon, tahubin pa pati, naging gobernador na, naging congressman na. Kaya po baka maging mananggad din maging senador kan Pilipinas pag-abot kan panahon. Sa kamayo na po palan sa iyaan politika, tapos na ang eleksyon. As per report by paring doon welcome niya ang gabos, kalaban man uday. Pero pag-abot sa politika po kaya, sabi ta na nga ni si Isyuta Casubago, ang tracing mayor na kutaan na nagpirma na nin support sa pagiging Mayor's League President ni Mayor Ray Lacoste, pag-abot sa aktual na burtuan, nagbaralictad manggiraray. So, mayong sarong tataramon. Ini pong chairman, pinakang ama kan Team 1 Kamsur sa probinsya, Kong Elre Villaferte, ay anggutin sa mga alkalde o sa mayor man or sa mga politiko na mayo pong sarong tataramon. Wini-welcome na kutaan na po ninda ang mga oppositionist mga opposition mayors na makaalyado na ninda
para sa pagkakasararo kan Mayor's League of Camarines Sur na magsinreportaran para po lalong paasinson ang probinsya. Lalo na sa tuyang ekonomiya. Saka papaano masusolusyonan ang mga problema kung igwaman. As in kung paano matatabangan ang mga taong mga nangangaipo, lalo na itong mga tikapo. Ngunyan po, pag-abot sa aktual, pabor manggiraray po sa kalaban ni Mayor Ray. Kaya, teresida po yun yung mga mayor na ulan ninda, sa inda na masuporta. Makikipag salamog na. Kung di ta nag-trader na naman ngaya, kanya-kanya na nga kita. Itong tracing ngayon ito, balik ka mo duman sa oposisyon. Dahil na nga ka mo pwede pang makalaog sa samoyang grupo. Miski sa mga barangay officials, sa mga talagang sa oposisyon na kamo. So mga yaon nga sa administrasyon, kan Villaferte, o digdiman nga iyon naman yan sa moyang iyang grupo. Total, sabi nga ni Paring doon, manaman payo ang opposition. Sisepaman nga yan malaban sa lado kan gobernador sa sunod na eleksyon. Kung igwaman, sureball yan na susurbol yan. Ito nga, ni makukusog pang mga kandidatong naglaban sa Villaferte na mga mapipirak pa, ni ba bilyonaryo, pinasukamang sa laban. O kaya po, maswerte da po, may nagtaram na sarong pilantropo, may nagtaram kanina, dangugang kong sarong, political maker, or political, anong apo dyan? Itong sa sarong lugar, siyaman ano kan politika, boses, or dinadangog. Iba man tong kingmaker, iba man. Pero may pagkapilantropo siya na maswerte daw ngayon itong mga kaalyado kan mga Villaferte. Talaga ngayang yaon ng suporta. Masusuportaran ito mga mayor, mga local government units. Takadakol pong nakukuasintang programa, proyekto sa national, na pwedeng itauman tabang sa mga yaon po dyan sa araw kan DSWD, igwang inapo da Sustainable Livelihood Program, na probinsya, na pwedeng maidara sa mga munisipyo na kaalyado kan mga Villaferte. Diyan nga ni isa na po, sabi ni Pading doon, pero itong nataaning Sustainable Livelihood Program, lagpas gayod 600, umaabot sa 1,000 beneficiaryo. May cash, may kung ano pang mga pigparapol, may bulad kung ano-ano pa. So, dakulang bagay po ini sa mga kaalyado mananggad, lalo na sa mga supporter po ninda, na siyempre, dahil man kamo matitiyos kung mga ipo kamo ning tabang. Diyan na sana po sa Kapuerte. Kung kaalyado kamo, siyempre, makusog ang bot nindong magdulok sa Kapuerte headquarters para maghagad nin tabang medical or medical financial tabang para sa hospital, para sa pambakal bulong. Pero kung nagparakontaman nagparataram kunta sa Villaferte, masusupog asin maalangan na magdulok po sa Kapuerte. Pero po ang Villaferte nagahapot. Kung madulok ka mo dyan, kung kisay ka nagboto, sisayan sa indong sinuportaran. Bako po sindang arog kayan. Anha po tulos kan mga taga-Kapuerte, gurano, pira ang kaipuan nindo. Pag kaya mi, tatabangan ka mo. Pero itong amount na inaga nindo, kung kaya mi, itatao mi sa indo. Pero kung di kaya, hindi lang ang kaya mi itaw. Pasinsyahan nindo. Pero di ka mo masisiro. Dawa ka mo, di po nagsuporta sa inda, basta magdyang ka mo, welcome ka mo. Kaya kita Pading Cha, sabi ni Pading doon, ang taga-RPN, welcome sa kapihan ni Kong Mix Villaferte sa iyang district office sa Nabo, Camarines Sur. Ang pinaka-importante mga tugang sa gabos, ining hanap buhay mi. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budistok.
59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na po malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ng mata ko, kita na ko. Then, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwa ng germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mayroong lugar na ubod ng hiwaga. Ang daming pangyayaring hindi mo akalaing pwede pala. Kotse, pwede dito maging kwarta. Yung kwarta, pwedeng mapadala saan man. At pwedeng abot kamay ang mga nagsisikinang na alahas. Wow! Saan yan? Lods, dyan lang sa kabilang kanto. Dahil ang M. Nuwelier may 3,000 branches nationwide na pwedeng magbigay serbisyo sa'yo. Sa M. Nuwelier, lahat pwede. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga tugang, si Paring Cha, pasalamatan ta sa mga commercial, ano? Kuha na sana kitang 8 minutes more before 11 o'clock in the morning. Facebook Live viewers ta, good morning sa inyo po. And sana nasa maray kamong kamugtakan. Araw kaning dapat oras nag-iipos na ning panguntuan, ano?
Sa to yung mga kababayan na maorli ang mga estudyante, dapat may pagkakanaabutan sa lamisa. Siyempre ang mga estudyante, gutom pag napuli. Iskusar, disponer na po. Importante, tatao kita kanapod na sustainer, disponer, mantener. Tangarig pong ang pagkakaning mahal na Diyos po. Everyday, kung mamamasdanin do, araw kayong kami lagroso ang kagurang nanta. Dawa gurang no katius ta, dahil pwedeng dahil magtugutan sa itong kagurang na namayo po kita ning kakano. Asin mayo kitang madisponiran. Basta maghiro lang po. Yan ang totoo. Pero pag huwan tamad ka talaga, mahalat ka lang ning hulog kang grasya, ama yung mangyayari. Kaya po man po grare na mahiro po talaga ang tao. Sa totoo lang. Oy, Congressman Mix Villaferte kan Rinconada, haros sige ang schedule, maglibot-libot sa mga banwaan, kabali na sa Iriga. Para hampangon ang mga barangay official, arog kan mga barangay captain. Napakaswerte kan mga barangay captain sa Baaw, ha? Sa Kansarong Aldao, nabaritaan ko. Last week kayo dito. Ang mga punong barangay sa Baaw, may mga itataong project sa Endo, si Kong Mig, and other programs. Siyempre, suportado man niya ang sa iyang alkalde dyan na si Mayor Jeff Vicinio. Na si Kong Man, Villaferte, sige man ang lapigot sa Kongreso, asin sa iba pang mga national agencies para tuktukon ang sa indang mga pintuan para hagadan ng mga tabang. Na madara niya mandigdi sa iya pong distrito. Araw kayong kagaling, Sa kung man mahiro, maparahalat sa naman ng ayuda, mayang mangyayari. Kaya dapat tama lang. Maginan mga paraoma po, dahil nasasakitan. Tinutokdoan kang sa tuyang congressman para madagdagan ang sendang pangkabuhayan. Kan siya gobernur, nananaw ng anong bagatong itik guide ito? Para sa itik farming. May itlog ka na, may panira ka pa, may sintabo ka pa. O digdi sa Rinconada, ini-introduce ninda pati sa probinsya ni Gobmigs, ay ni Gob Luigi Villaferte ang mapadapit sa rabbit farming. Sa mga kuneho, iyang kaya masiram pala niya na panira na bulong pa sa mga cancer patient, Ang mga paraoma na tatabangan ng mga binhi, sa kabako lang po na mga paratanong paroy, kundi pati mga pagtanom ng mais. Ang mais po baga, nagpaparamahal man, kaya marema na makapagtanom kamo kayan. Tadigdi nga ni sa Iriga, barita ko, na nausinda ni Kong Migs ng mga corn seeds sa Iriga City. Para sa mga yaon dyan sa may mga kaiwasan nindong kadagaan na may mga pananom na ng nyog, pwede pa pala nindong tanuman po yan ng mais. Di ba, dagdag income. Si amigo ko nga si Dennis Nacarullo. Ako nga Joey, may 2 hektare dyan sa La Anunciacion. Gusto ko daw ngayang maghanap ng caretaker na ang pananom ko dyan ng mga nyog, may mga distansya pa man niya, na ang caretaker ko, libre na ning harong, may harong ako dyan. Sinda na ngayon paestarong ko, kung may mag-agom na may pamilya na gustong maging caretaker, libre sinda dyan. Sa pagtanom sa 2 hektaryang daga, magtanom sindang kamuting kahoy, magtanom sinda ng mais. Sa inda ngaya, kung ako ngaya tawanan man ninda ng kadikit, salamat. Kung dahil ngaya, sa inda na yan, tas inda nagtanom. Basta, ang importante lang ngaya, may caretaker ako dyan sa 2 hektaryang lote sa La Anunciacion, sa Iriga. May mga tanong ngaya ko dumaning nyog. Kaya ngaya kung may kabisto ka ngaya na gustong maging caretaker ko, sabihan mo lang ngaya ako, ako ko yan, pag-rekomendar mo.
Kaya siya gusto maging caretaker sa 2 hektaryang lote. Ang tanom nindong mais, tanom nindong mga, anong arang kani, mga kamuting kahoy or natong, pwede bang mabuhay dyan? O di maglag ka mong garuperipis man para sa mga natong. Ang natong kayo dapat yan, perming may tubig man kayo, underwater. Ta kung saalang baka mayong gayong mabubuhay. Garuman kangkong. Buyan mga togang salamat kan sa pagkantabay sa lalo technical, paring siya binaobra. Si Media Bureau Chief, Sir Don Hugo, naging guest sa programa. Kan District Office ni Kong Mix Villaferte. Sa transmitter site, Engineer Joanna de Villa, Tony Saison, ang sa tuyang PSG naman. Si Rodel Cesar Digdi, ang sa tuyang maskuladong PSG. Si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina. Salamat kan mga naggantabay sa mga Facebook Live viewers. Thank you so much. Stand by sa masunod na programa.